Tonight is a Dilolo edi tudi ne tshiena-bualu tshipape tshikole ne mvua mutatshishibue misangu ya bungi bua kutshiakuila. Netuakule mushindu au ne netshikale tshipape diambedi ne tshiotshi kulua tshiakane. Netubuele mu ndondo ne bua kuakula bua malu adi atangila mukanda wa Buakabuluibua adi utuambila. Nudi bamanye bua ne tutuvua bowa bua kuakula bua etshidi mukanda wa Buakabuluibua wamba, kadi ku luseke lukuabo ndi mumanye malu adi wamba bualu bua meme nkayanyi mvua ku luseke elu mu dishima dinene. Mvua mu buteyi bua dishima dinene ne ndi nsakidila Nzambi bualu bua udi wamba malu bua ne tuetu tuangate mapangadika a kukosa malela ne malu mabi mpepele mibi ya mashima anyi dishima. Tutuangata malu a munkatshi mua mitshima yetu bualu bua tudi bamanye mayisha makuabu. Bu mudibi biamba mu dimanya dia Yezu Kilisto, yeye wakafua ku mutshi mutshiamakane ne ki ntshimanya kudi ba bungi ba munkatshi muetu nansha. Ne tuetu bamanye mulunda utudi bikale nende ne mushindu kayi utudi mua kuakula nende, bivua mua kujula binsonji bia bungi ku mesu etu. Nunku nyama eu nnganyi udi upatukila mu tshina tshidi katshiyi ne nshikidilu? Tuvua bashikile mu mukanda wa Buakabuluibua shapita wa tshitema, katataka tufika mu shapita wa dikumi. Kadi ngakutamba kulama shapita wa dikumi bualu bua musangu udi ulua kumpala, bualu bua kudi nseke ibidi mu muyuki emu. Bidi bileja bubi mushindu udi buikale bukole ne budiunda. Tuakubimona ku dilolo dishale. Tuakuleja mushindu kayi midima idi midisakidile mu buloba ebu ne mushindu kayi mutoto mukuluke mu diulu ne minshi mipatukile katshia mu tshina tshile. Bidi biumvuija mayisha a Satana mapatuke pa buloba ne mangate bukontolodi bua buloba ebu. Dilolo edi netuye kule ne netumone malu akumbana katshia mu tshina etshi tshile ne bibilua nyama udi upatuka ukola ufuma mu tshina etshi. Nyama eu udi nganyi? Bushuwa, mbiobi bituebeja mukanda wa Nzambi ne mu mukanda wa Danyele shapita wa muanda mutekete, nyama udi muleja bu mukalenge ne bukalenge ne bukokeshi. Nunku kudi bukokeshi bua tshididi budi budileja bobu nkayabu mu mushindu wa mayisha a mafi adi matangalake mu miaba yonso nansha mu tshididi. Nunku adi afikila kulua mikenji pa buloba ebu. Binuikala basue bua meme kunumvuija mushindu eu, bidi bikemesha bikole. Mayisha a buloba ebu mu njila udi baleji bu wa mikenji. Mu bushuwa, katuena banji kumona mushindu udi bipatuke nansha, kadi bidi bikola bilua buloba bujima. Ebu mbualu budi bukemesha, ne etshi nlukonko luludi ntshia kumanya bua ne, Nnganyi udi wenza malu au onso? Nunku lukonko lutuikala ne tshia kuandamuna dilolo edi bua kabulu bua shapita wa dikumi umue. Katuadiakubuela mu shapita wa dikumi nansha, bualu bua Tshitupa etshi ntshitualua pashishe. Ne bakumpa dilenga bu tshibangu, bangambila ne, Bika widikije ntempelo wa Nzambi. Nubamanye panudi bikale nupima, nunutangila bua kumanya bule kayi buikalaku. Muomu ki momo. Mukanda wa Nzambi udi utuambila ne, tudi mu ntempelo wa Nzambi wa muoyo. Nunku tudi tupima ntempelo. Widikije ntempelo wa Nzambi ne tshioshelu ne badi batendelelamu. Bu mutudi bayishibue ku ditabuja pa bikondo bia kupita, tuakakula bualu a kubala. Nunku apa tudi ne malu a kupima. Tshiendelu tshidi pa bule bua ntempelo utshishiye pa bule, kutshidikiji nansha, bualu bua bakutshipa bisamba bia bende. Nebashipe bulelela bua Nzambi ne lupandu mu Yezu Kilisto luakadi luleja mu tshitendelelu. Bionso biakufika mu tshitendelelu biakadi bileja Yezu Kilisto. Tshibi tshia kubuelela tshitshileja Yezu Kilisto. Tshioshelu tshia milambu tshitshileja mutshi mutshiamakane ne Mukoko uvua bashipe uvua uleja muana wa mukoko wa Nzambi udi ujula mibi ya ba pa buloba. Ne dilonga dia mayi didi diumvuija kujula kua mibi yetu. Mbimpe bua tuetu tuledibue tshiakabidi kudi mayi nansha kudi nyuma. Binuabuela mu tshitupa tshia kumpala, nunusangane Yezu Kilisto muikale butoke bua buloba, diampa, ne Yesu muikale diampa difume mu diulu, udi manananshi adi enza bua ne tuetu tuitabujibue kudi Nzambi. Nuenu babuele mu tshitupa tshia ndekelu, yeye ke muedi wa mikenji udi utukuba ku bualu ebu mu ngasa ku lusu lua Nzambi ku bidi bitutangila, ne bionso biakadi mu tshitendelelu biakadi lumu luimpe. Etshi tshidi muyuki wa lupandu lua Yesu luikala ludiatshibue muinshi mua makasa pa buloba apa kudi bantu ba mpakanu, ne bobo nebadiate musoko wa tshijila muinshi mua makasa abo ngondo 42. Etshi tshi tshikondo tshia tshiprofete. Bidi ne mushinga bua tuetu kumanya ne bidi bisua kumvuija tshinganyi. Bidi mu Danyele shapita wa 11 emu badi batuleje malu adi menza kudi muena lukuna wa Kilisto ne munkatshi meyi adi alombola bantu mu tshikondo etshi. Nempe bamanyi banyi babidi bukole, nebambe diyi dia Nzambi, mbuena kuamba ne nebayishe matuku 1260 baluatshibue bilulu bia miosa. Etshi ke tshitu tubikila ne dipetangana mu muakulu wa tshiena Ebelu. Nuamba bualu mu mushindu mushilangane ne nuya kumpala nupingana mushindu mukuabu. Nunku ngondo 42 idi ilondangana idi mu bidimu 1260 matuku ne mu tshiprofete mbia tshikondo tshiotshimue ne ngondo 42 ya tshiprofete ngondo umue wakadi ne matuku 30 mu tshiprofete. Nunku 42 misangu 30 bimvuija 1260 dituku dimue bu tshidimu tshijima 1260 a matuku aa netubipingane pashishe. Etshi ntshikondo tshikala tshitendelu tshia kudiatshibua pashi mu kudi tshisamba bisamba ebi. Kadi bantemu aba mbanganyi bajadiki aba balua kuakula? Tangilayi mitshi ya ngoleve ibidi ne bitekelu bia minda ibibidi bidi bimana kumpala kua Mukalenge wa butumbi, ne biasua muntu ku, kubenzela bibi, nukuate etshi ne, kapia kadi kapatuka mukana muabo, kadi kashidisha badi nabo lukuna, ne biasua muntu kubenzela bibi, budiye nabo mbua kushipibua nunku. Kanuena mua kunaya ne mitshi ibidi ya ngoleve nansha. Kanuena mua kunaya nansha bitekelu bia minda nansha. Ebi bidi ne mushinga bua kumanya ne, nnganyi udi wenza tshinganyi mu tshikondo kayi. Tututangila mu tshikondo tshia kumpala tshia tshiprofete, lusapi lunene lua dituku dimue lutuakamba bua ne ntshidimu tshijima, ne tutumona bu ne ntshikondo tshia kasengu kakese ka mu Danyele chapitre wa muanda mutekete mudi bamba ne ne bansantu nebafidibue mu bianza biandi, bansantu ba Mutambe Bunene wa mu diulu, too ne papita tshikondo tshimue, bikondo bibidi ne tshitupa tshia tshikondo. Apa badi bakula bualu bua bidimu bisatu ne tshitupa bia mu tshiprofete anyi ngondo 42 anyi matuku 1260, ne tumone mushindu udi bipetangana ne mushindu wa kubala wa tshiprofete wa kulua kupita malu onso bituikala tuakutangila malu aa. Tshikondo tshidi tshiumvuija tshidimu, ne tuakule diumvuija edi, ne tuambe bualu bua bidimu bisatu ne tshitupa ne matuku 360, ne tudi mua kutangila mu Danyele 4 16 nansha Danyele 11 13, ne tumone mudi bifunda mu mukanda wa King James ne bidi bifundibue bua ne dituku dimue didi tshidimu tshijima ne mushindu mu mushindu wa mukanda wa Nzambi, ne netubimone mu mushindu eu mu mikanda idi mifunda 1260 matuku bidi mu nomba 14 34 nansha mu Yepeseke 4 30 mudi bamba ne ndi nkupesha dituku dimue bu tshidimu tshijima. Ebi bidi bileja bushuwa budi busanganyibua muabe patualondakaja ne bidi bienza matuku a buena dina 1260. Kudi minga miaba itudi mua kumona mifundu eyi bayileje bu mudi mu Danyele chapitre wa 12 mvese wa muanda mutekete, tshikondo tshimue, bikondo bibidi ne tshitupa tshia tshikondo mu Buakabuluibua chapitre wa 11 mvese muibidi, ngondo 42, Buakabuluibua 11 mvese muisatu, matuku 1260, Buakabuluibua 12 kudi isambombo, 1260, Buakabuluibua 12 kudi 14, tshikondo tshimue, bikondo bibidi ne tshitupa tshia tshikondo mu Buakabuluibua 13 ne mu mvese muitanu, ngondo 42. Bionso ebi bantu bonso bapingane muaba umue. Ndi musue kunuleja apa bua ne. Makalenge dikumi a bena Lomo akapatuka mu tshidimu tshia 436 kunyima kua Yezu ne mu Danyele badi baleja bua ne bukokeshi kampanda nebukontolole nebuikale pa mutu pa tshisamba tshia Nzambi nebupatuke bua ku kunyima kua ditekibua dia makalenge a dikumi bukalenge bua bena Lomo bua ku mukuna kudi diba dibuelela nebutapuluke mu makalenge dikumi tshikondo tshia mushinga bualu bua kunyima kua tshidimu 530 kunyima kua dilebua dia Yesu Mukenji wa Pape uvua muela kudi tshikondo tshia Justinien wa kuenza bua ne Papa yeye mulongolodi wa balenduki bonso udi ubapingaja mu njila ne wa kumuteka ku mutu kua bitendelelu bionso apa bakuteka Ekeleziya muikale wa mbulamatadi. Nuenu batale mu bidimu bia 1230 nenuikale ne bia mushinga bua ne bidi bifikila mu tshidimu tshia 1680. Danyele muanda mutekete kudi 25 tshikondo tshimue bikondo ne tshitupa tshia tshikondo mu Danyele diku ne bidimu venso muanda mutekete tshikondo tshimue bikondo bidi ne tshitupa tshia tshikondo buakabuli bua 11 kudi venso muibidi ngondo 42 buakabuli bua 11 kudi venso muisatu udi wakula bualu bua matuku 1260 ne buakabuli bua 12 kudi isambombo udi wakula bualu bua matuku 1260 buakabuli bua 12 kudi dikumi na tshikondo tshimue bikondo bidi ne tshitupa tshia tshikondo Nzambi udi ne ntema ya bungi padi wakula bualu bua bikondo ebi anyi? Eyowa. Bidi bimpe bua tuetu tumanye bua bidi ne mushinga wa bungi bu mudi biamba mu mukanda wa Buakabuluibua. Badi bakula muaba eu bualu bua mukaji tshipela ne matuku 1260 ne mu Mvese eu mudi bakula bua mukaji, babakula kabidi bua tshipela nansha ngondo 42 ne kuaka badi bakula bua bidimu bisatu ne tshitupa badi bakula anu bualu bua malu masuikakaja muaba umue ne bia mushinga ne mu tshikondo tshia tshinunu tshinunu nkama muanda mutekete makumi tshitema ne muanda mukulu tshikondo tshia bualu bua mutshima wakuoneka bualu bua musalamu ne Berthier wakulua ne biluilu bia bena Fualanse ne wakukuma bukalenge bua papa, wakuimanyika bukalenge ebu, wakuamba ne bukalenge bua kushikila ne bidi mushinga bua kuleja ne bukalenge bua tshididi bua kuimana. Nunu bangate diumvuija dia bukalenge budi babikila bukalenge bua nyama, nunu mona nyama inayi mikale makalenge anayi apatuka pa buloba. Nunu bimane ku bukalenge bua tshididi ebu tshidi tshia bushuwa tshia ne nyama wa kufua bidi ne mushinga bua kumanya bua ne bukalenge budi bushilangane mu mvense wa buakabuluibua bidi ne mushinga wa bungi udi wamba ne wakumueneka bu uvua mutapike mputa wa lufu ne pashishe wakondopibua Bukokeshi ebu buvua bufue ne bua kulua ne muoyo mu tshidimu tshia 1620, tshikondo tshia kulua Mussolini kupingaja bukokeshi bua tshididi kudi Papa mu Vatican, kudi nyama, bukokeshi bua nyama ne bukokeshi bua bitendelelu, wa kufua ne kujuka wa kupeta makanda ne kudi malu a mushinga adi alonda mukanda wa Buakabuluibua bua bualu ebu, ne tutangile katupa pa bidi bitangila mputa. Mu 21 dimue matuku a ngondo muibidi tshidimu tshia 1670, Papa Pie wakutuluka mu bukalenge mutula kudi Napoleon Naye tshinkakanu ka bukalenge buende kakadi bamujule, bivua bidikija mundidimbi wa bukokeshi wa kuya kufua kuakayaye ku buenyi, biakamupesha tshifulu tshia butumbi pa mutu pandi. Tshivua tshikondo tshivua Papa mupangile bukokeshi buende bua kulombola, bakamujula mu tshidimu tshia 1800. Napoleon wakangata bu Ditunga dijima dia Vatican. Mu tshidimu tshia 1840, Mazzini wakaya kuluangisha Papa Pius tshitema ne wakamunyemesha. Wakapingaja bukalenge mu tshidimu tshia 1850, kadi biakadi mputa wa kufua wa Papa. Mu tshikondo tshia 530, yeye wakusomba wakusomba mukalenge bua bena Lomo bua ku mukuna, wakuangata bukokeshi ne dibenesha dia Justinien mu tshidimu tshia 1280 mu matuku a tshiprofete. Bukokeshi buende bua tshididi bua kufika ku ndekelu. Ebi bidi ne mushinga wa bungi bua tuetu kubimanya. Pashishe, Napoleon wakupingaja bukokeshi kudi ekeleziya mu tshidimu tshia 1860 mu matuku 30 a ngondo muitanu. Nunku, tudi ne bukokeshi bua kulombola tshisamba tshia Nzambi mu malu a tshididi mu didiamba dia ne, budi batendeledi Ki muvua bule bua kuenza mushindu eu. Kena mushipe muntu nansha. Kadi tshilumbuluidi etshi tshiakadi tshilombola kudi bana ba Jesuite anyi bena Yesu ne bantu ba bungi matuku mamane kulonda a bungi ba Dominicain bakulua kuenza mushindu wa muomumue. Kadi biakadi bena ba Jesuite ki bobo bakadi muntu muenze bubi bamunyoka. Bamutuma kua mbulamatadi bua yeye kumushipa. Ke tshiotshi tshivuabu benza misangu yonso. Bobo mbanganyi bakadi bajadike babidi aba bakadi baluate bibombi anyi madiba? Bobo badi mitshi ibidi ya oleve ne bitekelu bia minda bibidi bidi bimana kumpala kua mukalenge wa buloba. Ekeleziya wa ku Lomo wakajula mifundu ya mu tshikondo atshi tshivua ilombola momo anyi ki momo momo muakenzayi. Meme mvua muena kabeya wa ngonga, kadi kuvua tshikondo kampanda tshiakadi ne tshia kufua mu tshidimu tshia 1962 bakashintulula ne bionso biakashintuluka malu onso akalonda mayisha. Bobo aba bajadiki babidi mbanganyi? Bobo badi mua kuikala mu mifundu emu anyi mu dipungila dikulukulu nansha dipiadipia. Mmomu ne bidi mushinga. Tubale bi mu Zakayo chapitre muinayi mvese wa kumudilu mutu mua kumona diandamuna. Muanjelu wakadi uyukila nanyi wakalua kabidi Wakambisha mudibo babisha muntu udi ku tulu tuandi. Wakankonka ne, Udi umona tshinyi? Nakamuitaba ne, Ndi mmona tshitekelu tshia minda tshia or muanda mutekete idipu, ne milondo muanda mutekete idi ifika ku minda idi pa mutu patshi. Tudi ne tshimanyinu apa tshia mukanda wa Buakabuluibua tshidi tshituma mu mukanda wa Zakayi ne tumanye ne kudi bukokeshi bua lombola mu tshikondo mu bidimu ebi 1260 bu bukokeshi bua tshididi. Kuvua bukokeshi ebu pa mutu pa buloba bonso bua muntu yonso uvua muena lukuna wabu nansha uvua muena bu mumpakano. Tshilejilu, tshiakabuela ne netumone mu mukanda wa Zakayi. Tumua kupeta bidimbi bia bungi bidi mua kukala ne mumvuija kabidi. Tudi ne bitekelu bia minda mu buakabuluibua bua mitshi ya oleve ibidi idi pabuipi natshi. Mitshi eyi idi imueneka mu buakabuluibua, umue ku tshianza tshia balume tshia lupanza alu, mukuabu ku tshianza tshialu tshia bakaji. Ne mu mvese muinayi, nakakula kabidi ne muanjelu wakadi uyukila nanyi, nakamukonka ne, Ebi mbinganyi, mukalenge wanyi? Netuebeje lukonko imue misangu, netuikale ne diandamuna. Nunku muanjelu wakadi uyukila nanyi wakangandamuna ne, Kuena mumanye bintu ebi anyi? Nakamukudimuna ne, Nansha, mukalenge wanyi. Nunku yeye wakitaba. Wakangambila ne, Edi ndiyi dia Yehowa kudi Zelubabele ne, Kabiena bua bungi bua masalayi anyi bua bukole, kadi mbua nyuma wanyi. Yehowa wa misumba udi wamba nunku. Nunku mitshi ibidi ya oleve ne bitekelu bia minda muanda mutekete biumvuija tshinganyi? Bidi diyi dia Nzambi. Mbiobi biakalua tshibua ne madiba mu bidimu ebi bituakutela. Pakulua dishintuluka dituaje mu mukanda wa Nzambi, ba ku tshikondo tshia kufika tshidi boshi mikanda ya Nzambi yonso ne bakuyinyangakaja bikala bantu bavua nayi, kadi kabena bakukumbana nansha. Pashishe bakupatuka bakupatula mishindu ya bungi ya kudimuna kua mukanda wa Nzambi ya ba mumpere. Netupingane mu mvese wa dikumi ne umue. Pashishe nakamuebeja ne mitshi ibidi ya oleve idi binganyi, wa ku tshianza tshia balume tshia tshitekelu tshia muinda ne wa ku tshianza tshia bakaji. Nakaluebeja kabidi ne matamba aa abidi a mitshi ya oleve adi binganyi adi pabuipi ne milondo ibidi ya or idi ituma manyi adi munda muayi mu lupanza lua or lua pa mutu. Yeye wakangandamuna ne, Kuena mumanye bintu ebi anyi? Meme naka nakitaba ne, Nansha mukalenge wanyi. Nunku yeye wakamba ne, Ebi bidi bantu babidi bakajidilabo ne manyi badi bimana pabuipi ne mukalenge wa buloba buonso. Nakabanduluka kabidi, nakatangila kumona, udi umona tshinyi? Mukanda muvungula wakadi ubuka. Mukanda ubuka udi umvuija tshinganyi? Tangilayi, etshi tshiakadi mikanda mu Diyi dia Nzambi. Ke diodio diakamonaye dibuka. Bidi biumvuija tshinyi? Kutangalajibua kua lumu luimpe mu buloba bujima. Etshi ke bualu buonso mbia mbiakuidi mbiakuila Diyi dia Nzambi. Yeye wakangebeja ne, Udi umona tshinyi? Nakamuandamuna ne, Ndi ntangila mukanda muvunga ubuka. Bule buawu budi kude 20 ne butshiama buawu budi kude 10. Apo yeye wakangambila ne, Eu udi mulawu udi utangalaka pa buloba bonso, bualu bua muntu yonso udi wiba neumushibue ku luseke elu bu mudiwu wamba, ne muntu yonso udi uditshipa ne mashimi neumushibue ku luseke alu bu mudiwu wamba. Yehowa wa misumba udi wamba ne, Nengutume ne neubuele mu nzubu wa muibi ne mu nzubu mua muntu udi uditshipa ne mashimi mu dina dianyi. Diyi dia Nzambi nedikale diamba ne dikale dijula. Bualu budi buambibue bua tshikondo etshi. Zakayi udi wamba tshinganyi? Udi wamba ne, mvua ngamba meyi ne mvua njadika. Pashishe muanjelu wakadiukila nanyi, wakalupuka, wakangambila ne, Banduluka, mona tshintu etshi tshidi tshipatuka ntshintu kayi? Nakamuebeja ne, Etshi ntshinyi? Etshi ntshipiminu tshia efa tshidi pa tshidi tshipatuka. Katataka bidi bilua ne mushinga wa bungi. Efa udi umvuija tshinganyi? Ntshipiminu tshinudi mua kupima natshi bintu, tshilejilu bu mudi bukula. Mu Buakabuluibua kudi tshipiminu, nutangile. Apa tudi ne tshipiminu tshikuabu tshidi tshimanya bionso bidi bikala ne mukenji bua kumanya ebi bidi bimpe ne bidi bibi. Apa tudi ne mikenji ya mushinga idi bateke muaba eu. Wakamba kabidi ne, Etshi ntshifuanyikiji tshia malu mabi abo pa buloba buonso. Etshi mmikenji inuamona pa buloba bujima. Ne monayi, bakambula tshibuikilu tshiatshi tshiakadi tshibulunge. Tangilayi, nudi bamone efa wakadi pa mutu pa tshibuikidiji anyi tshifinike tshivua ne bujitu tshia tshiamua tshia ntende. Kuakadi lupepele munkatshi mua efa. Ebi bidi biumvuija tshipiminu ne ku mmuenenu wa munda bidi biumvuija tshinganyi? Mukaji musombe munkatshi mua efa. Bidi ne mushinga, mukaji eu nganyi mu mukanda wa Nzambi? Udi muikalangane ekeleziya. Ebi bidi bisua kumvuija tshinganyi? Bidi bisua kumvuija ekeleziya, ekeleziya wa bubi mu buloba ebu, ekeleziya mutapuluke ne ekeleziya wa muimpe. Munkatshi mua bualu ebu, mukaji musombe udi muikale ne tshipiminu tshia efa, ekeleziya muenze bintu bia ku makanda. Malu aa umvuika bimpe anyi? Yeye wakamba ne, mukaji eu mbubi mene. Bidi bishilangane ne ebi bidi biamba mu mukanda. Nenuleje, nenumvue binuasu. Nenuenze tshinganyi? Diyi dianyi nedinutuishishe kudi tshipiminu tshikuabu mu buloba ebu tshidi katshi tshikala ne tshipiminu tshimpe nansha. Wakamusakidila munda mua tshipiminu, wakabuikila tshibuikilu tshia tshiamu tshia ntende ku mishiku yatshi. Mukaji eu udi mueneke mu tshikondo kampanda ne mukana muende mubuikila. Bidi ne mushinga bua tuetu kumanya bualu ebu. Dishintuluka anyi reforme kabuena kayena milu kuleja mikenji ya Nzambi ya mukanda wa Nzambi momo ki momo. Bakuenza tshibuikidiji, bakutshijula, kabavua mua kumona nansha ne muena lukuna wa Kristo Reforme mene udi wamba tshinganyi pa, pa butoke ku mesu kua bantu bonso ba pa buloba. Edi dipangadika ka diakangata ekelezia wa bena Lutherien. Ndi muele meji mu tshimu tshia tshinunu nkama tshitema 94. Binkala ntshiena mudishime nansha, bakangata dipangadika dia kubikila ne, muena lukuna wa Kristo muntu kampanda. Nansha ba-Calviniste bakenza bualu bua muomumue mu kuangata kua mapangadika abu. Pashishe nakabanduluka, nakatangila e kumona ba bakaji babidi balupuke, lupepele luakadi mu mapuapua abo, bakadi ne mapuapua bu mapuapua a kasonga-nyunyi. Nlumu lubi. Kasonga-nyunyi udi nyunyi mubi. Kadi nyunyi wa mukanda wa Nzambi udi umvuija nyuma muimpe. Kudi ekeleziya ibidi wa mashima bakambula tshipiminu tshia efa ne bakatshibandisha pankatshi pa diulu ne buloba. Nakebeja muanjelu wakadi uyukila nanyi ne, Badi baya ne tshipiminu, badi baya ne tshipiminu tshia efa kudi kunyi? Yeye wakangambila ne, Bua kutshiashila nzubu mu buloba bua Shina. Etshi ntshilejelu tshia Babulona. Pajikijabo kumujadikaku, nebatshishimikeku pa pa tshitekelu tshiatshi. Etshi mukanda wa Zakaya udi muikale wakula bua mukenji mukuabo wikale ne tshia kulombola buloba ebu, newikale muedibue kudi ekeleziya kampanda, bantu bonso nebamanye tshidi tshibi. Tshidi tshibi tshikale bu tshibuikidiji. Pashishe kudi ekeleziya ibidi mikale ne makanda a bungi idi mukanda ubikila ne, ya diabolo ne muprofete wabu wa mafi nebajule mikenji ya Nzambi mu muaba au, ne tshikale bukalenge bua Babulona wa mu nyuma wajuka ne mukenji mubi newangate muaba wa mukenji wa Nzambi. Nuikale bateleji bimpe. Ebi mbualu bua dikema bukemesha. Tshiapita ntshinga ntutangile bua kabuluibua padi wamba bua bualu ebu. Diyi dia Nzambi napa tudi tumona ndondo wa Diyi dia Nzambi mu Buakabuluibua mu mididimbi ya bungi batupesha muyuki wa bionso bidi bipita mu Diyi dia Nzambi. Buakabuluibua chapter wa dikumi ne mvese muisambombo Bobu badi ne bukole bua kuinjila diulu bua mvula kayiloki mu matuku a mayisha abu a baprofete, ne badi ne bukole pa mutu pa mayi bua kuandamuna mashi ne bua kukuma buloba ne bipupu misangu yonso yasobo. Etshi dikala di dia Nzambi didi dikale ne makanda a bungi. Bushuwa, Eliya wakalomba Nzambi ne mvula kakaloka bidimu bisatu ne tshitupa. Ebi biakalombola bidimu bisatu ne tshitupa enkupanga kua kufukulula mu mushindu wa nyuma. Bakaluangisha diyi dia Nzambi, biakadi tshikondo tshia midima ne bakadi ne bukokeshi bua kushintulula malu mayi alua mashi malu onso muakadi basue ne diyi dia Nzambi kuditekabu ku luseke kuditeka mu tshimvundu ne pamanabu kujikija bumanyishi buabo nyama wa luonji udi upatuka mu tshina tshidi katshiyi ne nshikidilu naluangane nabu mvita nabapite bukole nabashipe ntshikondo kayi tshiajikijabu tshiprofete etshi tshia madiba mu tshikondo tshia tshidimu 1036 bikale tshiprofete tshishiwa tshidi tshituala mu tshidimu tshia 1964 ne mu tshidimu tshitupa etshi tshia tshikondo bukokeshi nebupatuke mu buloba ne butatshishe mudimu wa Nzambi bua kuunyanga bidi ne mushinga wa bungi. Nunku pashishe mu tshidimu tshia 1964 bukokeshi nebupatuke ne bukole bua kushipa diyi dia Nzambi. Nyama wa luonji udi upatuka mu tshina tshidi katshiyi ne nshikidilu. Nyama kayi udi upatuka kuaka? Katshia ku tshikondo kampanda mutoto wakakuluka ne wakapatuisha muinshi mu tshina tshikatshi ne nshikidilu. Mayisha ende a mafi akatangalaka buloba bujima. Bushuwa, mayisha a Diabolo bilondeshile malu onso, nutangile numone bua ne Nzambi udi ulekela malu a enda ananukila aya kumpala. Nealuangane nabu mvita, neabapite bukole, neabashipe. Kudi bualu buenzeka muaba eu, muaba wikala diyi dia Nzambi. Nkusumbula, nkudisumbula ku mesu kua bantu. Etshi didi diumvuija dinene dia bukokeshi ebu buikale ne kipatshila ka kujula diyi dia Nzambi. Ne bitalu biabo nebikale mu misesu, mu musesu wa musoko munene udibu babikila mu meji a nyuma ne Sodoma ne Ejipitu, kuakadi kabidi mukalenge wabu mushipibue ku mutshi mutshiamakane. Mukalenge wetu Yezu Kilisto wakashipibua. Mu Sodome nansha mu Ejipitu nansha, katu muenzekele nansha nanku to. Mu mushindu eu badi basue kuamba tshinganyi Yezu Kilisto bidi mundidimbi utudi mua kudilamikaku. Kudi tshilumbu tshia kumueneka mu tshimu tshia tshinunka muanda mutekete makumi tshitema ne muanda mukulu bua ne ku nseka aku kuakadi bantu bakaluanganisha diyi dia Nzambi diakadi disangisha ne manga meyi ne ngakupingana pa bualu misangu ya bungi bakuluanganisha diyi dia Nzambi ne bana ba Nzambi bakashipibua. Binuasua bua meme kunuambila, bakashipibua bua kuitabuja kuabu anyi bua ditabuja diabu. Nunku Kilisto wakafua bua tshisamba tshiende. Tshisamba tshiakenza mushindu kayi? Eyowa, ebi biakenzeka ne bidi ne mushinga wa bungi. Ditunga edi diakadi ditunga dia France. Bakashipa mu bushuwa, bakabishipa kubifuanyikisha kubiluisha bikese bidi bikese. Mu mukanda wa Tragedie des siècles mudi meyi adi asankisha muntu Mu tshisamba tshinene tshimenga etshi, mu njila minene mudi bajadiki banyi bafu, mudi mibidi yabu miteka bu muakatekabu mu Ejipitu. Mu matunga onso mudi batuakula, Ejipitu wakubenga kuikalangana kua Nzambi ne wakubenga mikenji ya Nzambi. Mfumu wabu wakuamba ne, Ndi mbenga Nzambi nganyi? Tshiena mumanye nansha. Pakumutuadilabu lumu kudi Mose bua mukalenge, Palo wakuandamuna mu budisu buakadi nabu, Yepowa nganyi bua meme kulekela bana ba Isalele bo kuya? Tshiena mumanye Yepowa, tshiena mbalekela bobo baye nansha. Ebu mbutomboke ku diyi dia Nzambi. Udi utungunuka wamba ne, Bobu bakabenga meyi a Nzambi, bamue bakaleja bua ne kabena bitabuja Nzambi nansha, bamba ne yeye kena mufuke diulu nansha buloba nansha. Kudi musoko munene udi babikila ne Sodome, e musoko mubi kabidi, wakabengabu mu budisu buabu diyi dia Nzambi mushindu mukuabu bakenda masandi. Bimanyinu bia bungi biakenzabu ne bilondeshile mifundu Ndi mua kuenda ne bidi bifunda mu tshilumbu etshi muaba eu. Mukalenge wetu wakapopedibua ku mutshi mutshiamakane. Diumvuija edi diakadi dikumbane kudi ditunga dia France diakenza bualu ebu. Kakuakadi muaba nansha umue udi baleji bua ne Yezu Kilisto kumpala kua Yezu Kilisto mu bualu ebu bunene bua bubi. Kakuena ditunga nansha dimue diakabenga ne diakashipa bantu bu muakenza ditunga edi nansha. Bushipi buabo bua bena France biakadi bipita bua kubengabu Diyi dia Nzambi dimpe. Ke bua tshinganyi bakashipa Yezu Kilisto ne bantu bende tshiadiakuya kule nansha. Nentambe kunuleja tshiakenza France ku tshikondo etshi tshia bukokeshi bua Lucifer. Nenumvuije malu onso ne bua kuleja ne nganyi mene wikala ne tshiakuimana bua kulombola buloba bujima. Etshi kanu muyuki. Etshi mbualu bunene buenda buenzeka. Etshi tshifulu tshinene tshinumona etshi tshia ba Jacobin, bantu aba bakaluata tshifulu etshi mu ditunga dia France. Bidi bisua kumvuija tshinganyi? Netuleje mu diyisha edi. Bidi bikala ne mayisha a Mitraisme, butendeledi bua diba, mu Buakabuluibua 11 mvese wa muanda-mutekete, ne pamanabu kushikisha bumanyishi buabo, nyama wa luonji udi upatuka mu tshina tshidi katshiyi ne nshikidilu, nealuangane nabu mvita. Ebi biakufika mu France. Biakadi ku ntuadijilu nulame bimpe, tshiakafika mu France tshidi tshikala anu mundidimbi wa etshi tshiakapita mu kabujima. Mbualu bunene. Nabapite bukole, nabashipe. Ditunga dia France kunyima kua revolution wabo bakaluanganisha Nzambi anyi diyi diende mu Buakabuluibua chapitre wa dikumi ne umue kudi mvese wa tshitema ne ba munkatshi mua bantu ne bisamba ne miaku badi batangila bitalu bia bitalu biabu matuku asatu ne tshitupa tshia pankatshi pa dituku. Apa tudi mu tshitupa tshia tshiprofete ne kabena bitaba bua bitalu biabo biladikibue mu lukita. Ebi bidi mu tshikondo tshia matuku dikumi a ngondo wa dikumi ne umue tshidimu tshia tshinunu nkama muanda mutekete makumi tshitema ne isatu ne mu tshidimu tshia nkama muanda mutekete makumi tshitema ne muanda mutekete bakuenza bualu ebu bakubala malu bakubala bakushipa nyanga mukanda wa Nzambi bakuela mukenji. Ne badi bikala pa buloba badi basanka ne badi bikala pa buloba badi basanka bualu buabo. Dipungila Dikulukulu ndipungila dipiadipia, ne badi banaya ne batuminanga ne bintu bia disanka bualu bua baprofete aba babidi bakakengesha badi bikala pa buloba. Bena Mfualansa bakatesha mukanda wa Nzambi. Banga bakela meji ne, ntshintu tshibi, mukanda wa Nzambi kawena bualu buimpe nansha, udi ne makanda adituanyisha. Ne kunyima kua matuku asatu ne tshitupa tshia pankatshi pa dituku, Mupuya wa muoyo wa kudi Nzambi wakabuela munda muabo, ne bobo bakimana ne makasa abo, ne buowa bunene buakakuata bantu bakabatangila. Etshi muyuki wa mukanda wa Nzambi anyi? Yuwa. Kunyima kua bualu ebu buakadi buikale ntuadijilu wa dibunda anyi kubunda kua Diyi dia Nzambi. Diyi dia Nzambi bakuditeka ku luseke bua ne kaditangaleka Diyi dia Nzambi dia kutangala buloba bujima ne matanda a malu a mididimbi akamueneka patoke. Ebi biakunyingalaja nyama eu uvua upatukila mu tshina tshile. Bua bualu ebu, wakushintulula mishindu yende ya kuenza. Tudi ne mishindu ibidi idi muenze muaba eu, netubiakule pashishe. Udi ulua. Tuteleja nansha ne tshinji katataka kunyingaladi nansha luaku kunoko tuteleja bualu bua ndiyi dia Nzambi kanunyingaladi nansha nansha mufike tshinji upingane bakashi diyi dia Nzambi ne bukole bua bungi ne bakumvua di dikole difuma mu diulu dibambila ne luayi bienu kunoko ne bakabanda mu diulu ne mu ditutu ne bakadi nabu lukuna bakabatangila ne muena lukuna wa Nzambi wakadi udikina ukina di dia Nzambi mu diba adi dikanka dinene dia buloba diakadiku ne tshitupa tshia dikumi tshia musoko tshiakupuka etshi musoko wa Babulona binuikala basue bua meme kunumvuija wakanyungakana ku diyi dia Nzambi nansha muakadi Satana musue kukuluisha bualu ebu musue kudia diyi dia Nzambi edi musue kudinyanga ne bantu binunu muanda mutekete bakafua mu dikanka dia buloba. Etshi tshidi tshishifeli tshia bidikije, bakuabu bonso bakadi bashale bakatshinyishibua, bakatumbisha Nzambi wa mu diulu. Mulawu muibidi wakapita, monayi mulawu muisatu ulualua lubilu. Mulawu udi tshintu kampanda tshidi katshienza bua ne tshisamba tshia Nzambi katshifiki bulelela nansha katshipetshi bushuwa. Mulawu wa kumpala uvua dishipa dia mu buntu menemene dia buena Kilisto, bukokeshi buabo ne bukokeshi bua Kilisto. Mulawu eu udi mufikuluke mu malu a nyuma mu dimanya dia Diyi dia Nzambi. Bukokeshi ebu budi buluanganyisha Diyi dia Nzambi. Tshiakafika ntshinganyi mu malu aa a kubuluka kulubuluka kua bena France? Nenumone mushindu kayi udi biprofete bikumbana. Etshi tshikale ne buloko ne malongolodi onso a tshididi akashintulula buloba bujima. Diambedi kanuvua ne bakalenge aba ba ndekelu mu bukalenge nansha. Bukokeshi bua bantu buvua miaba yonso ne netubimone mu mayisha etu atshilualua. Mu mushindu eu bavua bakose Louis wa dikumi ne muisambombo mutu ne mutu wende bakawela kulu bakawendakana nawu bua kuleja mudi basanka mu muaba bavua bamushipa. Mukajende Marie Antoinette kabatu bamumvuile luse nansha. Mutu wende bakawasa ku lusokolo ku dileka bua kuleja kudi bantu bonso, ne pashishe bakangata mukaji eu wa masandi. Tambayi kumfuila luse bua mundidimbi eu, kadi ntshiotshi tshiakenzabu. Mabele pambelu baleje bakumuenza wa kulua nzambi mukaji, mukalenge wa budikadidi. Netubale mu mukanda wa Tragedie des siècles, mu mukanda muimpe, pakutuala bu nzambi ya mukaji mu diumvuangana diabu, muyishi wakadi mumukuate ku tshianza wakamukudimuna kudi bantu bakadiku ba bungi, wamba ne, nuenu bantu tangilayi Zakala kumpala kua Nzambi udi ba mumpere benu bapatuka. Ebi ntshintu bituajili lelu, kanuena ne nzambi mukuabu anu Nzambi wenu udi kabingila. Nudi mua kuela meji bua bualu ebu anyi? Banuleja tshimfuanyi tshiende tshimpe ne tshia mushinga, bamba ne, nutendelele anu eu mpingu, nukukuile. Bakuenza budikadidi anyi kabingila kudi bukalenge buakajula diyi dia Nzambi bua kupingaja tubingila bu Nzambi mukaji anyi kabingila. Diakalengele bua ne Yezu Kilisto ukavua mumane kutudimuisha pa bua ne malu anenzeka. Bidi bisua kumvuija ne Nzambi mukaji kabingila wakuanta muaba wa Yezu Kilisto kakuena bua kukeba anu pa lutanda nunku dimanya musangu umue. Pashishe Mukalenge wabu bakamubandisha mu muaba mu dishinyi dimpe diakalongololabu bayi batangile ku nzubu wabu wa Mvidi Mukulu Notre Dame bua kuangata muaba kuupesha nzambi wabu mukaji. Bakamubandisha pa tshioshelu bua bamukukuile kudi bakadiku. Nunku mbulamatadi wakakukuila mukaji eu, ne mu mushindu eu bakamutuala kulu kumuzangikabu ne bakamba ne yeye ki Nzambi wetu kabingila. Bakamusombesha pa nkuasa wa butumbi mu nzubu wa Mvidi Mukulu wa Notre Dame. Biakadi kulongolola buena Kilisto buakanyengibua kudi benji ba mikenji. Dipungila dikulukulu ne dipiadipia biakoshibua. Mikanda yonso yakadi mioshibue pa tshioshelu. Ne mukenji mupiamupia wakangata muaba mu pa muaba wa mukenji wa Nzambi. Kadi muntu udi mua kushintulula mukenji wa Nzambi anyi? Tshiena ngela meji nanku. Mukanda eu wa kuluila ku diulu wa Nzambi udi utuleja bimpe ne bibi, udi utupima bilondeshile mikenji idi mituangane nyima ne malu a bitendelelu, udi upatula mukenji mukuabu. Nganyi udi upatula? Udi wenza bualu ebu wenza nanku mbushuwa. Tshilolo edi netumone mushindu kayi udi mvita ya kumpala, mushindu kayi udi mikenji anyi mikenji milue kutua nyima ku mikenji ya Nzambi ne bayitabuje balekele ya Nzambi. Nzambi udi utuambuluisha bua ne tusungule umue wa munkatshi mua mikenji eyi. Tutungunuke ne muyuki wetu. Tshidi tshifika tshinganyi panunuangata nupingaja mikenji ya Nzambi pa mikenji ya bantu? Mikenji ya bantu idi mienza bua kukeba bimpe bia bantu bidi bisankisha bantu, kadi idi mikalangane ne ndiapakanyi ya bungi. Ne tshikondo tshia kulubuluka ba Français anyi revolution wabo, mikenji mipiamipia ya bantu ya kumueneka. Mikenji eyi bakuyibikila ne ma manifeste a maneme a bumuntu. Katataka nuenu bateleje Nuenu mone misangu yonso bantu bakuila kaba bakuila mikenji ya Nzambi, mikenji ya Nzambi, mikenji ya Nzambi. Nudi anumvua bakula bualu bua maneme a muntu, maneme a muntu, maneme a muntu. Nunumvua mikenji ya bantu. Kanuena numona bene bualu bua kukema bua ne bena mu France babzangika mikenji ya bantu babenkuza ya Nzambi bikemesha bidi bimueneka bua ne muanatshiatshia bu bindidimbi bibidi bia mabue abidi a mikenji ya Nzambi. Mikenji ya Nzambi kudi muntu udi muele mikenji yende pa buloba apa. Ebi bidi bikemesha. Nengakule pa bualu ebu mu diyisha dianyi didi kumpala anyi mayisha makuabu. Nennuleje bimanyinu bidi kunyima kua malu aa. Nengakule bua tshimue tshiabi etshi tshidi tshikalangane mekala tshiatshia mukila wa nyoka, nyoka ku mukila wende, ne pashishe nudi bamone disu didi muena malu onso ku tshia matumba asatu bidi mundidimbi wa mushinga bidi bikemesha. Mekala a bungi adi umvuija tshinganyi? Bivua bisumbu, nudi batangile bakalenge ba bena Lomo Bikala umue udi wangata dibuki dia mekala, bonso badi balombodibua kudiyi. Aba bidi babikila tshitu tubikila mu muakulu wa bena mfuatshiaka ne fascisme, fasces. Fascisme, panuenu nuela meji bualu bua Adolf Hitler, nunu mona fascisme, nuenu bamone kabidi Mussolini, bukokeshi buonso buvua mu bianza biende bia muntu bu mudi Adolf Hitler. Tshiena mushime to muomu bulelela. Udi pa mutu ne mikenji ya bantu idi mu malanda ne fascisme eu. Etshi lukonko lua mushinga mukole. Netumone mu mayisha adi kumpala. Mukanda wa maneme a bisamba ne bujadiki bua maneme a bantu bifunda kudi Cyrus Munene mu mukanda wa bilele bia bena Perse kudi tshitupa tshia kumpala tshia mukenji tshia maneme a bantu, meji mimpe, kuakula kuimpe ne bienzedi bimpe. Cyrus le Grand mumane kuakula bua malu ayo amba ne, mikenji yende ivua mushindu eu: Pabuela basalayi banyi mu ditunga dia Babilona, tshiena ngitabuja bua batshinyishi bantu. Mvua mulame mmuenenu wanyi wa majinga a tshisamba ne budikadidi bua ntendelelu mu kuitabuja bua ne, bimpe bantu bikale bimpe ne mu kubapesha budikadidi kudi bapika, ne ebi bidi binukemesha panudi numona Napoleon upesha bantu budikadidi. Ujula lutatu luabu kakuyi muntu mua kubatatshisha nansha. Muvua mukenji muimpe. Mikenji idi imueneka bimpe. Tubale mpindieu mu mukanda wa Tragedie des siècles, bamba ne bikondo bionso mashi a bansantu adi akuluka, badi batuma ntema kudi ba-Vaudois ne pashishe bena Mishonyi kabidi bakashipibua bikole mu tshikondo tshia ba-Français etshi. Etshidi kabadi kanene ka Inquisition ne biamua biabu bia mudimu kuaka tshidi bu kasuyi kadi kambuluisha bua kukosa bantu mitu ne biamua binunu biabia mbia kutesha nabi bantu bavua bakengeshibue bikole bakatomboka kudi ekeleziya ne bakatombokela ekeleziya bibi tshinganyi mu mukanda eu wa wa bulenduki mu dibeji dia nkama inayi 40 mu tshiena ngeleka bidi biumvuija disungula kuangata dipangadika bia binunu nuitabuja ne binunu tshia kuenza mbulenduki kuangata dipangadika mu tshikondo etshi tshia tshinunu 280 tshivua tshikondo tshia kutomboka kudi ekeleziya ne biakadi binyokibua ku lufu bidi bikemesha bua kuangata bukokeshi ne kubusansha muaba umue kudi muntu umue Netumone malu a mushinga apita pashishe. Tangila bimue bia biamua bu mudi bidi bakuate biabe bidi bikamakana, bivua bikanguka, badi betemesha kapia kuaka ne badi banulumbuluisha ku luseke kapia katemesha ka makala kunoko ne nuenu batangile bidi bikamangana biamua biabe bidi biambuluisha bikukuata ku makasa. Bantu aba bavua bakemesha bikole. Nunku General Franco wakuenzela biamua ebi mu tshidimu tshia 1941 ne kamua kakese bavua bateka kateka ku nshingu bua kuimanyika mutu bimpe bua kuimanyika bimpe. Ebi bishala bakuele tukanda tua ku matshi, baba bakuimanyika, bakukananisha muaba umue, ne pashishe bakuela nshinga bua ne bakuimanyike, bakulembeleje ku mutu. Dibue edi babela ku makasa ebe ne badisumbula bua ne dikukose, dikutshibule maboko. Ebi bivua bienza bikemesha, bivua benza ku tshilumbuluilu tshia Inquisition. Nyuma ne Numukone kabiena mushinga bua meme kuakula malu aa, kadi ndi musue bua ne bibi bivua bienza kudi ekeleziya bimueneke. Mu Buakabuluibua chapitre wa 12 mvese wa 11 badi bamba ne, ne bobo bakamupita bukole bualu bua mashi a muana wa mukoko ne bualu bua diyi dia bumanyishi buabo, ne bobo ba kabakasua mioyo yabo too ne ku lufu. Mbua kunupesha bivua bena Kristo benze bua bualu bua Nzambi. Bakasungula kufua, bakasungula kuikala mu ditabuja. Bidi bienza bua bowa, tangila bienzedi biabu bindidimbi ebi bia ku kabadi kuaka kudi bantu binunu bishikula ne mbombo bafue bashipa bualu bua bakangata dipangadika dia kuitabuja. Bidi bikemesha. Apa tshidi tshikalanga ne Huguenot mu ditunga dia France, tshindidimbi mu buloba bua Afrika wa ku butshika, bantu ba bungi ba muaba bakanyema ku France ne bakalua kuibaka mundidimbi eu. Tangila kua kudi mukaji musombe musombe pa kabulungu buloba. Bualu bujukile ku ditunga dia mutanda bitangile ku Afrike mu tshianza tshiende udi mukuate mukanda wa Nzambi ne luseke lukuabu udi ne nshinga ne nshinga eyi ivua mimusunkakaje ku buloba bua Lomo ne wakanyema ne wakaya kule mu buloba bua muana wa mufika. Etshi muyuki mukuabu ne wakanyema mu buloba bua muana wa mena Amelika mu ditunga dile bua kuya kunyema lutatu elu mu matuku 1260 a tshiprofete. Mukanda wa Tragedie des siècles anyi mvita minene udi usakidila bualu bua dikenga edi bivua mu muaba munene wa Saint Barthelemy muakadi mukalenge wa Falanse mu bukokeshi bua ba mon père ne bepiskopo bakadiela mu mvita eyi ya kushipa bantu binunu, bakashipa bena mishonyi butuku mu nzubu yabu anu babashime tshianana bobu kuitabuja babamba ne tusombe luayi tusombe muaba umue bena mishonyi bakalua bela meji ne mbimpe Meyi mimpe a bena Lomo tudi mua kupeta ditalala ne kuenza muaba umue mudimu. Bakuenza nsangilu wa bitendelelu ne mu tshikondo atshi bobu bikale babalongoluela diakabi ne butuku buabu mu tshianana bakababuelela ne bakabashipa. Butuku abu bakadidisha ngonga bua kuleja bua ne bakadi ne disanka ne bakupatuka bobu butuku abu bakuya badilombole ku nzubu wa Mvidi Mukulu wa Munsantu Louis kuakadi ba mon père ne ba cardinaux babindile bindile Papa Gregoire mui wa dikumi muisatu ne kuakadi Cardinal Lorraine muimbe musambu wa Te Deum. Bakadi ne disanka dia bungi butuku abu bu muakadi bashipe bantu aba ba France ne mu tshitupa etshi papa wakabaluatshisha medaille bua kubaleja disanka dia Ugunutorum Strages. Etshi bidi biumvuija bua mushindu uvuabu bashipe bakusanka kabakumvua buowa. Mu Dutelome 11:16, Nudimuke bienu, kanudidingi mu mitshima yenu, kanusesuki bua kukuatshila nzambi mikuabu mudimu ne kuyitendelela, bualu bua Yehowa neanukuatshile tshiji, yeye neabuikile diulu ne mvula kayena iloka, ne buloba kabuena bukuama bintu, nunku nenujimijibue lubilu mu buloba buimpe buakanupa Yehowa. Nunku binuatua Nzambi wenu nyima ne numulekela buloba buenu nenupete nzala ne bufuke ne bujike mu bua budi muana mutekete ne pamanabo kujimija bumanyishi buabo nyama wa luonji udi upatuka mu tshina tshidi katshina nshikidilu naluangane nabo mvita nabapite bukole nabashipe Etshi munkamunuleje tshidi tshifulu tshia ba Jacobin. Tshifulu etshi tshivuye tshinganyi? Mfumu wabu nganyi? Mfumu wabu dina diende Adam Weishaupt. Uvua nganyi? Uvua mulongeshi wa malu a droit wa bena Katolo anyi kabeya ngonga. Momo bidi mushinga bua meme kunuambila. Yeye wakalongolola dilubuluka dia bena Falanse. Wakadi muena tshisumbu tshia ba Jesuite ne mfumu wa ba Jacobin. Yeye wakapatula malu a bena majimbu. Yeye eu wakenza bua ne bena majimbu bikale bapatule tshintu etshi tshisumbu tshia ba Jacobin. Etshi tshiakadi pa mutu pa revolution wa bena France. Ebi bimvuija butangalaki bua buloba bujima bia miaba ivua ulongesha. Bidi ne mushinga bua kumanya ne, kunyima kua revolution eu, bukokeshi bua papa buakapeta mputa wa lufu. Bia kupanga bukole ku mesu a bantu. Kadi mu tshimu tshia tshinunu 320, katunga aka kakese kakapingana kakapeta muoyo. Mputa wa lufu wakuma ne wakapeta muoyo. Mu tshimu tshia 620, Gaspari waketwa tshitampi, wakatwa tshiala witabuja bua ne ditunga edi dipingane. Ne mu mukanda wa San Francisco Chronique, Mussolini ne Gaspari bakuenza diumvuana dinene ne tshilumbu tshia Lomo dilolo adi tshivua tshilumbu tshia kale tshiakanenga mu bua ditalala mu Italie. Bakatua tshitampi bua bualu ebu bua kuimanyika malu onso a mputa. Bu mutu tubala mukanda wa Nzambi, muyuki muimpe. Kuakadi bukalenge buakamueneka bu butapika mputa wa lufu. Mpindieu mputa wa ku masa bakumvua bimpe. Ebi bidi bimueneka patoke. Dishima didi bubi bunene budibu kabayi mua kumvua to misangu yonso. Lekelayi nuleje bapapa ba tshikondo tshia kale, eu udi muikale Anthony Aye, muena majimbu munene mfumuabu muikadile ku Londres mu tshimu tshia muenzeji malu a majimbu mu tshimu tshia 1881 etshidi ntuadijilu wakatuala kulubuluka kua bena uh, France ne mu majimbu abu amu bakudisumbula bakudilekelela mu bianza mu mafu nansha ku minu mu dileja dia kulu etshi ikale mundimbi wa papa pi 12 wakadi muikalangane ne katampi kavua kikale ka matumba anayi mudimbi pa mutu apu apu bidi mushinga bua kumona bua ne bena malu a Vatican badi bikale bakandika majimbu kadi bobu bikale bena majimbu muikale bena malu a franc-maçon bidi ne mushinga bikala kuena musue bua ne bantu bakuidikije munu bakuleje bua ne wewe udi muena majimbu anyi ne tshilumbu bidi bikengela ubakandika ke bua tshinganyi bakakandika ne baba bienza bobo mpindie mu musokoko pashishe mu Vatican muikale bakardino bikale ne malu a majimbu bidi ne mushinga bua kumanya bionso bidi bakandika mu Buakabuluibua chapitre wa tshitema muanjelu muitanu wakela mpungi ne nakamona mutoto mufume mu diulu mupone pa buloba ne bakamupa luvungula lua buina bua tshina tshidi katshiyi ne nshikidilu ne yeye wakunzulula buina bua tshina tshidi katshiyi ne nshikidilu ne muishi wa ku buina wakapatuka bu muishi wa tshikutu tshinene ne diba ne lupepele biakafikibua ku muishi wa ku buina nunku butoke bua yezu kilisto nebubuikidibue ku muishi eu ke muatuadija malu onso tudi ne bualu bukuabu buakabulua dikumi ne bidi mvese muisatu ne tshimanyinu tshikuabu tshiakamueneka mu diulu ne mona dragon mukunze muikale ne mitu muanda mutekete ne nsengu dikumi ne bifulu bia butumbi muanda mutekete pa, pa mitu pandi buakabulua chapitre wa tshitemba tudi ne muinshi udi upatuka kudi muinshi udi upatuka kabidi mu tshina tshikatshi ne tshikulu buakabulua tshitema ne udi udiunda mu muinshi eu ne wenda udiunda ya kumpala makalenga makuabu avua a dagoneu mikale mitu muanda mutekete ne bifulu muanda mutekete pa mutu nyeyi satana mene wakuleja makokeshi onso a pa buloba nyama mikuabu buakabuluibua nyama wa ntambue muikale mapuapua anayi udi mukanda mudimbi wa daniel mukanda wa daniel ne mbuakabuluibua ne isatu tudi ne nyama udi ne mukana muikale bua ntambue ne mu 13 udi mukanda nyama muikale bu nkashama ne nyama wa ours kabidi bionso bimueneka ne bienzedi biende mbua kabulu 13 tudi ne nyama udi ukuata bowa utudi katumanyi mua kufuanyikija yeye udi muikale ne nsengu udi usangana kabidi mbua kabulu 13 nyama yonso idi ne mushinga bua tuetu kuyimanya ne idi mileja bu mudi ipatuka mu mayi manene ne mu kabulu wa 13 mu bienzedi badi baleja bien malu onso avua menzeke mu buakabulu mu Daniel nyama upatuka ukuata bowa upatukila mu bundondo menemene buakabulu 13 udi kabidi ne nyama udi upatuka pa buloba bidi bifuanangana ne tshinganyi kabidi ne mu buakabulu udi muana mutekete ne nyama mukuabu muikale ne nyama mukaji musombe pa mutu pende tudi mua kubala mu 13 kudi mvese muisatu yeye wakantuala mu nyima ku ku tshipela nakatangila mukaji mushikame pa nyama walonji mukunzukunzu mule tente ne mena akupenda nawu nzambi muikale ne mitu muanda mutekete ne nsengu dikumi mu mvese wa muanda mukulu nyamau wakatangila wakadi ne wakadi ne kenaku nidi walupuka upatukila penyi mu tshina tshile mu dibutuka ne udi uluanganisha bantu ba nzambi ne mushinga kudi dipetangana kayi yeye nganyi udi uluila mu tshina tshikatshi ne nshikidilu eu udi mulombola nganyi mukaji ekelezia umue udi ulombola bena tshididi Kudi ekeleziya udi ulombola malu aa mu mushindu musokome. Kanuena mua kuitabuja misangu. Ebi malu adi menzeka. Bukalenge bua kuzakesha bantu ba bungi ne bidi bikale malu a kansokoma nsokoma. Nunku. Ba-Juzite bobo bakenza mushindu wa muomumue. Ke bidi bileja ne, bivua banganyi aba bidi ngatu bamanye bimpe. Tuakuamba ne, ba-Jesuite anyi bantu badi badishimine kuikala mu dina dia Yezu badi bamba ne badi batokeshibue, batokeshibue ne tshinganyi? Bakenkesha. Badi baluangisha di dia Nzambi ne bantu badi baditua mpanda. Malu a kubuela mikenji mipiamipia ya ekeleziya idi mikale mikenji ya bantu. Numone bualu ebu budi mua kuikala mushindu wa nunku anyi? Kudi mufundi wa kufunda kudi bidimu lukama bipita. Nemubale lelu bua ne tumanye bua ne mbimpe anyi bibi ebi biakafika mu tshikondo etshi bua tufuanyikije ne tshikondo etshi tshia tshibi tshia malu masokome. Tudi tubienza mu tshikondo etshi ne kumona malu adi benze mu midima adi bobu nkaya benze mu midima mu tshikondo etshi ne netumone malu adi akemesha ne nuenu batangile bua kanushadi mu dipanga nansha bu muakadi bifunda mu tshikondo tshia kulubuluka kua ba français binuabuela ndi musue bua numanye mu bia bungi bia bimfuanyi Mukalenge Yezu Kilisto wakudileja kudi Yone. Atshi mu mukanda wa Buakabuluibua bua Yezu Kilisto kudi Yone. Ngikadilu mubi ne tshienzedi tshia kupandulula ne kutapulula kujula kudi Nzambi nkumueneke mu ditatakaja dia bantu aba ba Nzambi nkubakengesha kudi aba benji ba malu mabi bakadi basanganyibua pa buloba, bakadi babenga bua kabatumikili mikenji ya Nzambi, bua ne batatshisha aba badi bikalane ne butoke bua Nzambi bua bobo kabamonyi mua kuimana kumpala nansha. Kukadi bidimu bipite lukama ne pa mutu ne bena matanda a midima bakuenza masungula. Bimfuanyi bibi mbileja mukanda wa Yone bua kuleja mushindu kayi udi makokeshi abu pa buloba adi tuma mu malu mabi. Mbobu mene mbanganyi? Bidi malu a buowa adi aleja mushindu kayi udi bantu ba pa buloba apa basuikakajangane bua kubenga kutumikila mikenji ya Nzambi. Ebi bidi bikemesha bia bungi. Bantu badi balombola buloba ebu badi badisuikakaje, kabena ne mikenji ya Nzambi, kadi badi bikalangane ne mikenji ya bantu. Etshidi meyi a tshiprofeti a muprofeti Yeshayi andi ne tshia kunubala mu mukanda wa Yeshaya chapitre muanda mukulu verse wa tshitema kudi kuni muisatu. Tshibukayi bitupa bitupa nuenu bantu, nukuatshike bowa. Bikilanganayi, biyamba ne bikilanganayi, ambilanganayi, telejayi matshu enu, nuenu ba mu maloba adi kule, nuluatshishe bielelu bia mvita, nukuatshike bowa, nuluatshishe bielelu bia mvita, nuluatshishe bielelu bia mvita, nukuatshike bowa, elayi tshifufu tshienu katshiena katshiena kadi netshiandamuke bualu bua patupu. Ambayi ne kadiena dijalama bualu bua Nzambi udi netu. Bantu aba yamba ne bualu bua tudi ne Nzambi tutuenza bimpe. Bualu bua Yehowa wakangambila nunku ne tshianza tshiandi tshikole tshinkuate, wakandimuisha bua meme ntshiendi mu njila wa bantu aba, wamba ne kutshibikidi ne ntshifufu. Malu adi bantu aba babikila ne ntshifufu Kutshinyi malu adibu batshina ne kuikadi ne buowa, kadi Yehowa wa misumba nyeye udi uudi wewe ne bua kunemeka bu wa tshijila, nyeye unudi ne bua kutshina ne bua kuikala ne buowa kudiye. Badi benza nunku mudi mukanda wa Yeshayi muambe, bateka Nzambi kunyima, babenga kumutumikila. Badi babebeja ne bidi bikale bimpe bua muena Kristo kuikala mu malu a franc-maçon to. Padi muena Kristo kuena ne tshia kuikala mu malu a tshianana nansha. Tudi ne tshia kuangata mibelu ne ya mu mukanda wa Nzambi bua kulonda diyi dia Nzambi, kubenga kulonda malu a tshianana. Ebi mbualu budi bukemesha. Bua tuetu kumanya bua ne bidi mushinga wa bungi bua tuetu kuyisha anu Yesu Kilisto. Nganyi wakenza tshisumbu etshi tshia bena malu a majimbu? Mbimpe kuyisha Yezu Kilisto, katuyishi malu a tshianana nansha. Kilisto kena mutapuluke nansha. Bimpe tuikale mu bobumue ne kulelamatu ku Diyi dia Nzambi. Bualu bua bobo badi benzela nzambi ya tshianana kabena ne makanda, babalonda malu a nzambi ya tshianana endu ne bikuabu, balekela Nzambi mulelela. Meme ndi ngitabuja bualu ebu. Kakuena muntu washala mulamate kudibu nansha. Etshi tshidi bualu bua buimpe. Bena Kristo badi ne tshia kujula nshinga eyi ya kubatesha bua bobu kushala balamate ku malu a tshianana. Katuena mua kuikala mu malu aa a tshianana, bena kansokomasokoma a Nzambi a tshianana a mafi. Ne bualu butudi bamanye bua ne bobo neboshibue mu tshikondo tshikalabu ne tshia kubosha. Malu aa adi baluanganyisha bantu badi bimanyine malu a Nzambi. Katuena mua kuikala kule ne Mukalenge wetu nansha. Tulekelayi malu a kumpanyi mibi. Kumpanyi minene eyi neyenze bantu ba bungi nebasangile muaba umue bua kuenzabu malu abu. Kanuena numona malu mushindu wa wanyi. Badi benzeja bantu bua kudisangisha muaba umue, kupatukabu pambelu kuya kukukuila matanda abu. Bikala kanuena nulonda mikenji yabu, kanuena mua kuya kumpala nansha, kanuena nulubuluka. Tutu mudi matanda asangila kumpanyi eyi, nansha mukanda bibejibeji kayi bikandakanda udi anu upeta basangile o aba bakusangile bakampanda mbimvuki bimpe. Etshi budikadidi buenu bua kutangalaka nulua bafika. Biwasua kuakula, biwasua kuakula bua bualu ebu, babakuani baba kuteka ku luseke ne kuadiakula nansha kupana nansha. Mangumba a bangenda mushinga adi atuala bisumbu binene bia pa buloba ebi mu ntatu ya bungi. Meme ndi mutua lutatu ludi ku lupitu luakadi kudiambedi. Meme ndi ngitabuja bantu aba mbenji ba mudimu mubi. Kudi bualu budi bukuata buowa. Meme ku Afrike wa ku butshika kundi mfumina, kuntu musombe, nsangilu eyi ya bantu idi ya bungi. Bakuidi ba bena mudimu ne badi baluanganina bua maneme a bantu badi babapeshe bukokeshi bua bobu kuluanganyina bantu bena mudimu. Kadi babandi bikale diampa didi dinene, bikale udi ukoka wewe ku luseke luebe, mbua ukose diampa dinene Simon Mose. Mukuenu udi ulua ne kadiampa kakese. Ndi musue muntu udi ukoka tshiena muna muntu udi ukoka bua kuangata buene nkayende nansha, kadi udi usua bua ne akose bua bakuabu bonso bapete. Kadi biwasua kuyi musue kuangata katupa ka musue kuangata tshitupa tshiebe, meme ngakimana ku lunga luseke dimue musangu. Meme bakanzasa bakankuma bikole kudi bena malu a mangumba a bena mudimu. Mvua ngenda ndongesha tulasa tua mabue tua pa mulu, kuakadi dipangadika diakadiangata bua ne kabalongeshi balongi nansha. Kadi muana wa kalasa mulongi ukadi mufute bua ye kulua mu kalasa, tuetu tshituabenga kubalongeshila ntshinganyi? Ngakangata dipangadika dia kulua kubalongesha. Bakamba ne, Kanubalongeshi. Meme ngakuamba ne, To, apa mpindieu meme ndi ntuadija kulongesha. Bakatusangana meme ngenda ndongesha balongi. Bushuwa ngakubambila ne, kanuena mua kubuela to. Meme ngudi muambile balongi bua balu kulonga, ki mbobu to. Bobu pakumvuabu bualu ebu, bakunkuma bikole. Bantu misheshi miena ituji matupia patubu tutema ku nzubu nansha ku miaba kampanda, kabakakula diyi to, bakalekela muvuabu balekele bankumamu. Biakafundibua tshimfuanyi tshianyi mu mikanda yonso, bizubuzubu bionso. Balongi bakaya banyeme basanka, biakadi disanka dia bungi. Bua bualu ebu buakabafikila bobu bakanyema. Kadi meme mvua mu masambila. Bakuya mu tunga tulasa bakakuma bakadimu bakabakengesha ne bakabanyenga bintu bionso. Balongi banyi bakanyema ku ngasa wa Nzambi. Bobo bakenza malu aa bua kudisankisha. Bakatuadija kukuluisha nzubu muibaka bimpe wa muenza wa muenu, kumuzazabu, nzubu kukuluka too ne panshi kunyanguka. Bu mudi mvula nansha wa mabue ukuluka unyangakaja bintu muitu, ebi bidi malu aluabu kuenza kudi ekeleziya eu mubi mu tshikondo kampanda mu ekeleziya ya bena kansokomansokoma ya midima kadi bidimu bia bungi bimane kupita. Buakabuluibua bua dikumi ne umue ku dikumi ne itanu, muanjelu wa muanda mutekete wakela mpungi ne meyi makole a mu diulu akalua amba ne, Bukalenge bua pa buloba buakulua bukalenge bua Mukalenge wetu ne bua Kristo wandi, ne yeye neakokeshe too ne tshiendelele. Ne bakulu 24 badi bashikama kumpala kua Nzambi pa nkuasa yabo ya butumbi bakapona pa mpala yabo Bakatendela Nzambi bamba ne, Tudi tukusakidila Mukalenge Nzambi wa Bukole Buonso, udiku ne wakadiku, bualu bua wewe wakuangata bukole buebe bunene ne wakakokesha. Lumu luimpe budi buikala bua ne, nansha bikale bukokeshe butuadije diambedi mu buakabuluibua tshitema, kudi kukangula kua tshina tshile tshia ngena tshiatuala bayishi buyishi bua pa buloba ebu bua kubushikibua ne, ne butuale midima pa buloba apa malu a kunyanguka katshia kukanguka kua tshine etshi katshia ku tshikondo tshia uh, kulubuluka kua ba français bukokeshe buakapatuka ne budi bulombola buloba budi buikale bua tshididi buikale ntshia kulombola buloba bujima bulombola kudi mukaji buikale mu ekeleziya bua apingaja mikenji yabu pamutu pa mikenji ya Nzambi. Ke tshitudi tubikila ne, Efa. Mbiumvuike bimpe anyi? Bidi bimueneka patoke mu bibejibeji, kadi bidi bikale binyanga mikenji ya Nzambi. Umue ne umue wa mu mikenji dikumi munyanga, munyangi, munyanguke, banyange. Bidi diakabi bua kumona bua ne, bukokeshi ebu mbupatuku buimpe. Kadi patudi tuya kumpala tudi tumona nuenu bantu mukenji wa kumpala wa ne kuikali ne nzambi mikuabu ne meme popamue. Kudi matunga makuabu adi atumikila ne makuabu kayi atumikila, atumikila bintu bikuabu. Nuenu bantu budikadidi bua matunga onso, nuitabuje bua ne bantu bonso badi mua kuenza bualu ebu, bua ne tshiotshi etshi mua kuenzeka. Etshi bidi bijinga kuamba ne nzambi mikuabu wakuitaba wikale kumpala kuebe. Atshi ki mbualu bua mafi to, ntshiakubuitabuja nanku. Panunufika mu mushindu eu, paudi ukangula bididimbi biebe, tshisanji tshia bididimbi, kudi anu Nzambi umue udibu mua kupenda utu bapenda. Kanutu numona bualu ebu anyi? Nzambi umue udi bapenda, ne Nzambi eu udi upendibua mu dina dia budikadidi ne malu makuabu. Banga kabena bapendibua. Nudi mua kubiamba miaba yonso bidi mu buakane. Nzambi kuabu kayi penyi. Tundiebeja misangu yonso tshidi mua kufikila bena musulmani ba musulmani bu muntu musomba ku tshisanji bua kubanga kupenda mfumu wabu anyi mukalenge wabu bu mutu bobo bapenda Yezu Kilisto bobo ku bisanji. Bobo bavua benza munyi mu ekeleziya yabu? Bu bio benzekele ba Buddhiste, ba Hindu nansha bakuabu. Bidi mushindu kayi bua mukenji muitanu wa kunemeka tatuebe ne mamuebe? Badi bamba ne bana ba mpindieu badiunde mu mikenji bua kuluabu bantu ba pa buloba ebu. Badi basua kuamba ne, kaba bana kabanemeka ba tatuabu ne ba mamuabu to, bua kunemekabu malu abo akuenza mu communisme Pavua bambila bana bua ne kabanemeki baledi, bakubalongesha mushindu kayi wa kunemeka tatuabu ne mamuabu to. Munga mukenji, kushipi muntu, kuendi masandi, kushimini muntu. Kudingidi mukuenu bualu. Yesu Kilisto neabikile bantu mu bukelenge buende bua kubulombo kubalombola. Bukelenge bua buakane ne bulelela kakuadia kuikala bualu bubi. Mikenji neyikale ya kuenzela ne kuyisombela bua bantu bonso. Ne ba mu bisamba bakadi ne tshiji, ne tshiji tshiebe tshiakalua, ne tshikondo tshia kulumbuluisha bafu tshiakulua, ne tshikondo tshia kufila bukenji kudi bapika bebe baprofete ne kudi bansanto ne kudi badi batshina dina diebe, bakese ne banene, ne tshia kubutula badi babutula buloba. Bidi ne mushinga wa bungi. Ntempelo wa Nzambi udi mu diulu, ne ntempelo wa Nzambi udi mu diulu wakunzuludibua, ne mushete wa tshipungidi tshiandi mu ntempelo wandi wakamueneka. Yezu Kilisto udi muaba kayi muaba eu? Mu Danyele mu tshitupa kayi? Wakujuka mu tshitupa tshia kumudilu, wakuya mu tshitupa tshibidi bua kuenza mudimu wende. Tshilumbuluidi ne mushete wa tshipungidi udiku bua kupima malu onso adi apita pa buloba apa a dishima nansha a bulelela, ne tuakumona bujadiki ne bidi bisua kumvuija ne tshikondo etshi tshiakupita ne mieli ya mvula ne meyi ne mikungulu ne kukanda, kukanda kua buloba ne mabua a mvula biakalua. Etshi tshidi muyuki mubi bua nshikidilu wa buloba. Bukokeshi bua Nzambi bua kulua bukokeshi bua pa buloba. Yesu muakuidi munene wakuimana kumpala kua mushete wa tshipungidi. Etshi ke mukenji mulelela, efa mulelela udi kayi mulombola kudi mukaji nansha. Nansha bikala nyunyi ya mibipe ya bungi, nyuma mubipe udi ujula mikenji bua ne bantu bayilonde bayenzele idi mishilangane ne ya Nzambi. Bu mutuakumona katshia too ne katataka, ekeleziya eu udi mumanya diakabi. Yeye udi ulombola mu matuku 1260 ekeleziya wa mu tshikondo tshia midima anyi Moyen Age. Udi ekeleziya wa bena Lomo. Meme nkayanyi mvua mutshina mua kushintulula to, mvua kuaka meme nkayanyi. Ndi nsakidila Nzambi wakundeja malu a kunyima kua ebi bionso. Kunyima kua dilubuluka dia ba Français, tudi tumona ekeleziya tutumona bisumbu bia ba jesuite kunyima kua malu aa ne tudi bamone matanda a malu akansokomasokoma bualu bua bionso bivua bibuikila bisokoka ne bituale nshintulukilu wenza bua ne diyi dia Nzambi dilu tshianana ne mu mayisha adi alua netubuele Netuakule bualu bua ekeleziya ne ekeleziya umue ne umue ne dingumba dionso, netumone bua ne bilelela, nansha bikalabi nanku, bu mundi ngela meji, Yesu udi pa mutu pa malu onso, wakutupesha bukokeshi pa malu onso, udi muakuidi munene mu mudimu wa mu diulu, udi mukelenge wa bakelenge, neapingane mu butumbi, nansha bikala buloba buikale ne bukokeshi bua bu tshina tshia tshidi katshi ne nshikidilu Yezu udi pa mutu pa bionso, kakuena tshia kutshina. Shalayi balamate kudi Yezu Kilisto ne muntu katshinyi ne muntu kena ujimbina nansha. Tuasakidilayi.